עוד הפעם. מיר האלטן, מיר האלטן אינמיטן פרק ל"ה. למעשה אז די פרק ל"ה פאנגט זיך אן א נייער ענין, עס כאילו עפעס א נייע זאך, עס האט זיך אלץ געענדיגט, און יעצט פאנגט זיך אן אז ער האט צוויי שאלות, איין שאלה איז וואס איז די מעלה פון לעשותו? ס'איז ביז איצטער האט ער זיך געזאגט ווי אזוי מ'קען מקיים זיין די בלבבך, יעצט פאנגט זיך אן וואס איז דא דער מעלה פון לעשותו, פארוואס איז עפעס לעשותו אזוי וויכטיג? און די צווייטע שאלה איז געווען למה זה ירדו, ס'איז א שאלה כללית, ס'איז א שאלת נפשי, וואס איז דאס די תכלית פון ירידת הנשמות פון א בינוני? וואס בינוני איז אראפגעקומען דא אין עולם הזה, און דער בינוני האט זיך קיינמאל נישט קענען ספראווען מיטן נפש הבהמית, וועט קיינמאל נישט קענען פטור ווערן פון נפש הבהמית, וועט קענען קיינמאל נישט איבערמאכן די נפש הבהמית. און פארוואס איז דאס למה זה ירדה לעולם הזה, צו מתלבש זיין אין א גוף נפש הבהמית, אז ער האט קיינמאל נישט איז ליגע לריק חס ושלום. אזוי שרייבט אלטער רבי, ליגע לריק חס ושלום. ער מאטערט זיך אומזיסט. דאס איז די שאלה. איז מיר האבן גערעדט און דארף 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 דאס גוט פארשטיין אז לכאורה דער ענין פון א בינוני, אלטער רבי אין פרק כ"ז האט ער גערעדט וועגן דעם ענין פון עצבות, און דא אין פרק כ"ז האט ער גערעדט אימיצער וואס האט עצבות פון דעם וואס ער האט מחשבות הרהורים רעים, מחשבות זרות. און דער אלטער רבי איז אים מסביר אז ער האט נישט וואס צו האבן זיין בעצבות, און אדרבה דארף זיין בשמחה וואס ער איז מקיים די מצוה פון לא תתורו אחרי לבבכם. און דארט איז דער אלטער רבי מסביר אז ס'איז דא כביכול צוויי נחת רוח'ס פארן אייבערשטן. דער אלטער רבי ברענגט פון פון זוהר אז ועשה לי מטעמים, דאס וואס יצחק האט געזאגט ועשה לי מטעמים, דאס איז דער אייבערשטער בעט ביי כנסת ישראל, מטעמים לשון רבים, צוויי סארטן מטעמים, ס'איז אזוי ווי בגשמיות איז דא צוויי סארטן מטעמים, ס'איז דא א זיסע מאכל, און ס'איז דא א מאכל וואס איז זויער אבער ס'איז מתובל היטב להשיב הנפש, איז אזוי אויכעט כביכול ביים אייבערשטן איז דא צוויי סארטן עבודה, ס'איז דא עבודה פון א צדיק וואס דאס איז זיס, נאך איז דא דער עבודה פון א בינוני וואס ביי אים איז דא די נפש הבהמית און ס'איז דא דער ענין האתכפיא, און נישט שייכות צו זאגן דער אתכפיא דאס עשה לי מטעמים, פארן אייבערשטן איז דאס מטעמים. דאס שטייט אין פרק כ"ז אז א מענטש זאל דערהערן די מעלה פון אתכפיא. גוט, איז ווי קען ווי קען די אלטע רבי אין פרק כ"ה רעדן צו א בינוני און אים קומען בארואיגן שלא ליגע לריק חס ושלום? וואס איז ליגע לריק? ער קומט דא אראפ אין עולם הזה און ביי אים וועט זיין דער ענין האתכפיא, און דאס איז די שני מיני נחת רוח לפניו יתברך, און און כד אתכפיא סטרא אחרא אסתלק יקרא דקודשא בריך הוא לעילא ושבחא דא יתיר מכלא. דאס דאס איז די דאס איז באמת א שאלה א שאלה פשוט אין פשט. וואס אויף דעם ענטפערט דער רבי, איך זאג דער רבי ענטפערט די נקודה פון דעם תירוץ איז, מיר האבן שוין גערעדט וועגן דעם, אז אז ס'איז דא א נפש הבהמית, ס'איז דא ס'איז דא אתכפיא, און דערנאך איז דא די התלבשות פון די נשמה אין נפש הבהמית. ס'וואלט זיך געקענט ס'וואלט געקענט זיין א מציאות אז די נפש אלוקית זאל אראפקומען דא אין עולם הזה, און עס זאל נישט זיין מלובש אין א גוף, און זאל זיין מניעות מבחוץ. כ'ווייס נישט פונקט ווי אזוי דער ציור וואלט געווען, ס'איז א נשמה ארומגייענדיג אין עולם הזה, א נשמה, און ער זאל האבן מניעות מבחוץ, מניעות בחוץ, און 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 ער וואלט געדארפט אנקומען צו אתכפיא, וואלט געדארפט אנקומען צו אתכפיא, וואלט דער אייבערשטער'ס אתכפיא געווען, און די נפש הבהמית, די נפש אלוקית וואלט זיך נישט געדארפט מתלבש זיין אין א נפש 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 אין נפש החיונית. זאג, דער ציור אליין איז נישט אזוי גרינגער ציור צו דערהערן, ס'איז נישט אזא גרינגער ציור צו דערהערן, ס'איז כאילו, כ'מיין אין אונזער וועלט איז דא למשל. ס'איז דא די תאוות וואס נאטירליכע תאוות וואס קומט פון דעם וואס מ'האט א גוף. דערנאך איז דא תאוות וואס איז עפעס מבחוץ וואס ציט, וואס לכאורה וואס מיר קענען פארשטיין נישט איז ווייל דאס די תאוות נעמען זיך אויכעט ווייל מיר האבן א גוף און איצט מילא ציט מען זיך, דעריבער איז אביסל שווער צו פארשטיין דער ציור, ביי מיר איז שווער צו פארשטיין דער ציור, אבער על כל פנים דאס שטייט, דאס שטייט אז דאס הייסט כאילו דער אלטער רבי פרעגט, דאס וואס מען דארף האבן אתכפיא גוט, אבער וואס דארף מען האבן אז די נפש אלוקית זאל זיך מתלבש זיין אין א גוף? אין נפש הבהמית. מתלבש זיין אין א גוף. יעדער מענטש אין גאס וואס האט נישט געלערנט תניא, יעדער נארמאלער מענטש וואס האט נישט געלערנט תניא, ווי קוקט ער אויף דעם וואס האט א נשמה? דער אלטער רבי זאגט כאילו די נשמה איז ארויסגעקומען מתלבש זיין אין גוף. א נארמאלער מענטש א נשמה איז א הייליגע זאך, קען ארויסקומען, אוודאי, ס'איז קיים וואו איז דאס? ס'פליט נישט דא. ער האט א נשמה, וואו האט ער עס? פרעג א מענטש וואו האט ער א נשמה? מען האט מלחמות און מען מאכט מעשים אבער ס'איז נישט זיין מציאות. איז נישט צוגעוואוינט אזוי צו התלבשות און התלבשות נישט התלבשות איז געווארן. א נארמאלער מענטש ווייסט נישט קיין אזא ווארט. איך הער וואס איר זאגט. אלרייט. אקעי. ער זאגט דער התלבשות וואס ער פרעגט אויף דעם איז דער התלבשות וואס ער האט אונז אויסגעלערנט אז ס'איז דא התלבשות. דו זאגסט ער האט אונז אויסגעלערנט אז ס'איז דא התלבשות, און אויף דעם פרעגט ער די קשיא. איך פארשטיי, איך פארשטיי ער האט אונז נישט אויסגעלערנט, אבער א זאך וואס מ'האט נישט געוואוסט אן דעם. דאס איז דער שאלה פון פרק ל"ה, ווייל דו האסט גוט געלערנט תניא און דו האסט גוט פארשטאנען. איך ווייס נישט, איך בין, אני לא, איך בין נאך נישט, דאכט זיך מיר איר זענט נישט גערעכט. א נארמאלער מענטש האלט די נשמה האט עפעס א ירידה, די נשמה קומט אראפ למטה, א נשמה, א נשמה איז א הייליגע זאך, וואו געפינט זיך די נשמה? נישט ער ווייסט ער האט א נשמה, ער ווייסט אז ער האט א נשמה, נשמה ביז יענעס. הא? א גוי. איז די קליפה זאל זיין על דרך ווי א ציור פון א דרויסענדיגע גוי. איך הער, איך הער, איך הער, איך הער. אקעי, אקעי. די קליפה זאל זיין כאילו מ'איז אריינגעקומען אין רוסלאנד, אין קאמוניסטישע רוסלאנד. איך הער, איך הער. אקעי, גוט. פרק כ"ח. איך הער, אקעי. אבער על כל פנים, דאס איז די קשיא. די קשיא איז, און דאס איז די צוויי שאלות וואס ער שטעלט זיך דא אין פרק ל"ה. אז לכאורה, וואס איז דער מעלה פון מעשה, און וואס איז דער מעלה וואס איז געווען די התלבשות? למה למה זה ירדה נשמה לעולם הזה, איז נתלבש געווארן אין א גוף ליגע לריק חס ושלום. איז אויף דעם ברענגט ער די ינוקא, די ינוקא וואס די ינוקא זאגט אויפן פסוק אז א חכם עיניו בראשו, איז טייטשט אפ דער זוהר די ינוקא דארטן אז דער חכם זארגט זיך וועגן די שכינה דשריא ברישיה. דאס הייסט ס'איז דא א שכינה וואס איז שריא ברישיה, דער מענטש אליין איז א פסילה, און דער און דער און דער און דער שכינה וואס איז שריא ארישיה דאס איז נהורא דאדליק ארישיה, און דער און דער שכינה דארף אנקומען צו שמן, דאס איז ושמן על ראשך אל יחסר, שמן על ראשך אל יחסר, און דאס איז וואס איז די שמן, וואס איז די שמן צו די שכינה וואס איז שורה על ראשו, אינון עובדאין טבין, אזוי שטייט אין זוהר, אינון עובדאין טבין דאס זענען די מעשים טובים, און אויף דעם פרעגט די אלטע רבי אז לכאורה מען רעדט דאך א איד, א איד האט דאך א נשמה, און א נשמה וואס איז א חלק פונעם אייבערשטן. און פארוואס קען די נשמה נישט זיין דער שמן פאר די שכינה דשריא ארישיה? איי זאגן אז די נשמה שטייט נישט בהתגלות? נו, וואס וועט זיין אז די נשמה שטייט יא בהתגלות? לכאורה אז ס'איז דא א איד, און דער איד שטייט ביי אים די נשמה בהתגלות, איז דער נשמה וואס שטייט ביי אים בהתגלות, דאס זאל זיין די שכינה דשריא ארישיה. דאס דאס איז די קשיא וואס די אלטער רבי פרעגט. און אויף דעם איז דער אלטער רבי מסביר דבר א דבר יסודי, איך מעג אזוי זאגן, דבר יסודי, א דבר יסודי, אז דאס איז א זאך וואס מען דארף וויסן זיין, און ער זאגט, מיר האבן געלערנט שוין, מיר האבן שוין געלערנט, מיר האבן שוין לאנג געלערנט, לאמיר לערנען נאכאמאל, לאמיר לערנען, לאמיר לערנען ווי אין די ביאור משל זה, אפילו ליינען די ווערטער דאכט זיך מיר איז אויכעט כדאי ירידת נשמה לעולם הזה. צו ליינען די ווערטער, ווייל לערנען מ"ד עמוד א' האבן מיר שוין געלערנט, שוין געלערנט מער ווי איינמאל אפשר. והנה ביאור משל זה, שהמשיל אור השכינה לאור הנר, וואס שאינו מאיר ונחת בפתילה בלי שמן, איז כך אין השכינה שורה על גוף האדם שנכבשה לפתילה אלא על ידי מעשים טובים דווקא. און ער פרעגט ולא די לו בנשמתו, פארוואס דארף ער אנקומען צו מעשים טובים כדי אז די שכינה זאל זיין שריה אויף די פתילה, ולא די לו בנשמתו שהיא חלק אלוקה ממעל ממש להיות היא כשמן לפתילה. אין אנדערע ווערטער, ווי אזוי עס איז דא עפעס די שכינה וואס איז שריה על ראשו, און די שאלה איז וואס האלט די שכינה על ראשו? זאגסטו די וואס האלט די שכינה על ראשו איז מעשים טובים. וואס איז מעשים טובים? דו האסט דאך א נשמה, דיין נשמה איז דאך א חלק אלוקה ממעל, און פארוואס קען די נשמה נישט האלטן די שכינה על ראשו? פארוואס קען די נשמה נישט האלטן די שכינה על ראשו? אה יא, דאס איז די שאלה. דהיינו די עומק השאלה. דאס הייסט, איך געפין זיך אין א גוף, דאס הייסט, איך מיין, איך ווייס נישט צו, איך זאג א משל, א אייגענע משל, איך זאג, איך זאג א אייגענע משל, ווי ס'קען מען פארקריכן. ס'דא, ס'דא, דא א ארט, מ'געפינט זיך אין א ארט. זאגסטו, וואסע שייכות האסטו דא? זאגסטו, איך טו דאס, איך איך צאל מעמבערשיפ, איך טו דאס און דאס. איך האב א שייכות, איך האב א שייכות. נאך איז דא א מענטש וואס ער האט א שייכות, כל כולו האט ער א שייכות. כל כולו האט ער א שייכות. וואס מיינט ער האט א שייכות? זיין באבע איז געווען דא, זיין דא, ער איז דא. ס'איז דא אמאל, ס'איז דא מענטשן וואס מען זעט אז לכאורה מענטשן וואס זענען לכאורה זייער שטארק בתוך ענינים, און זיי טוען נישט געוויסע זאכן וואס אנדערע וואס זענען נישט בתוך ענינים טוען דאס. דא געוויסע זאכן, איך ווייס נישט צו דא געוויסע זאכן וואס דא געוויסע מענטשן זיי טוען דאס יעדן טאג און עס איז ביי זיי פשוט, זיי דארפן געבן אין שול יעדן טאג, און זיי דארפן טון דאס יעדן טאג, און זיי דארפן געבן מעשר, און פארשידענע ענינים, פשוט, ביי זיי פשוט בתכלית הפשיטות. און דערנאך איז דא מענטשן וואס זענען לכאורה אסאך מערער בתוך ענינים, און זיי טוען דאס נישט. איז מה פשט? פשט איז ווייל דער מענטש וויל זיין בתוך ענינים. דער מענטש וואס איז טאקע נישט בתוך ענינים, ווי אזוי איז ער בתוך ענינים? דורך דעם, דורך דעם, דורך דעם. מה שאין כן די אנדערע זאגט, איך בין בתוך ענינים בעצם. איך בין בעצם בתוך ענינים. איך איך דארף איך דארף קומען אין שול צו זיין בתוך ענינים. איך בין בעצם. דאס איז אפשר א נארישע משל. איך האב אייך געזאגט, דאכט זיך מיר דער רבי האט אמאל גערעדט, עפעס דער רבי האט גערעדט וועגן תהלוכה, וועגן איינער וואס וואס גייט נישט תהלוכה, האט יענער געזאגט, מיין זיידע איז דאך געווען אין דער און דער דאס, דאס הייסט כאילו, איך בין דאך פון דער און דער זיידע, מיין זיידע איז געווען חסיד, דארף איך גיין אויף זה חסר לי? ס'איז עפעס אזא דערהער. איך ווייס נישט צו מ'קען מ'קען צושטעלן דער שאלה דא. די שאלה דא אין תניא, אלטער רבי, ער האט דאך א נשמה. די נשמה איז דאך א חלק אלוקה ממעל. פרעגסט מיר וואס א שייכות האסטו מיטן אייבערשטן? וואס א שייכות האסטו מיטן אייבערשטן? זאגסטו, ס'איז דא א שכינה וואס איז שריה על ראשו, און מען דארף אנהאלטן די שכינה על ראשו. וואס הייסט וואס הייסט אנהאלטן די שכינה על ראשו? דו האסט דאך א נשמה, די נשמה איז א חלק אלוקה ממעל, איז איז דאס זאל זיין די אלא מאי אפשר די נשמה נישט בגלוי, אבער ביי אים איז אבער ביי די נשמה יא בגלוי, איז זאל די נשמה זיין דער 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 שמן פאר די פתילה. איז דא גייט דער אלטער רבי מסביר זיין אז דער שייכות א איד האט צום אייבערשטן צוליב זיין נשמה, אפילו די העכסטע מדריגה פון גילוי הנשמה קומט נישט צו די שייכות וואס א איד האט צום אייבערשטן דורך א מצוה. ס'איז א זייער, ס'איז א מורא'דיגע זאך דא. ס'א ס'א דאס איז אז די שייכות וואס א איד האט צום אייבערשטן. געווענליך מענטשן מיינען אז די מצוות איז כדי צו אריינברענגען די נשמה. כאילו, אחרי אחרי המעשים איז הדעות. הא? הדעות נמשכות ללבבות זאגט מען. אחרי המעשים נמשכים ללבבות. ניין, זאגט ער אזוי. מבואר ומובן לכל משכיל. מיר האבן שוין געלערנט און לערנען נאכאמאל. מבואר ומובן לכל משכיל. כי הנה נשמת האדם, די נשמה, אפילו הוא צדיק גמור. מען רעדט וועגן נישט סתם א נשמה, מען רעדט איצט א נשמה וואס מיר האבן נישט קיין השגה, אפילו הוא צדיק גמור, עובד הוויה ביראה ואהבה בתענוגים. איז אף על פי כן איז די נשמה ווי העכער זאל נאר נישט זיין און ווי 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 נתגלה זאל נישט זיין, אף על פי כן אינה בטלה במציאות לגמרי, ליבטל וליכלל באור הוויה ממש, להיות לאחדים ומיוחדים ביחוד גמור. ווי העכער די נשמה זאל נישט זיין און ווי טיף די נשמה זאל נאר נישט זיין, איז פון דעסטוועגן איז זי נישט בטל במציאות לגמרי צו ווערן פאראיינציגט מיטן אייבערשטן. רק הוא דבר בפני עצמו, אלטער רבי רופט די נשמה, די נשמה איז א דבר בפני עצמו, ס'איז א זאך. וואס דאס איז, וואס פאר א זאך? ירא הוויה ואוהב ה'. וואס האט מורא פארן אייבערשטן און האט דעם אייבערשטן ליב, דאס איז א זאך וואס האט דעם אייבערשטן ליב. מה שאין כן המצוות ומעשים טובים, די מצוות ומעשים טובים שהן רצונו יתברך, מצוות ומעשים טובים דאס איז דעם אייבערשטנ'ס רצון, און ווען א איד פארבינדט זיך מיט א מצוה, פארבינדט ער זיך מיטן אייבערשטן. פארבינדט ער זיך מיטן אייבערשטן, איז דא די נשמה וואס ברענט מיט אהבה לאלוקות, און דער דער דאס איז נאך נישט גענוג, ווייל דאס איז סוף כל סוף ער איז א ער ער איז דבר בפני עצמו וואס איז ירא הוויה ואוהב ה', מה שאין כן די מצוה, דאס איז רצונו יתברך, און אויף דעם דאס לכאורה א כאילו א הגהה, עפעס א חצי ריבוע, איך מיין ס'איז נישט, ורצונו יתברך איז דאך הוא מקור החיים לכל עולמות הברואים, דער אמת איז אז דעם אייבערשטנ'ס רצון איז דער מקור החיים לכל עולמות הברואים, נישט נאר פאר מצוות, שירד, אבער ש ווי אזוי ארבעט עס, שירד עליהם על ידי צמצומים רבים והסתר פנים של רצון העליון ברוך הוא וירידת המדרגות עד שיוכלו להתהוות ולהיבראות יש מאין ודבר נפרד בפני עצמו ולא יבטל במציאות כנ"ל. איז ממילא דער אמת'ער ענין איז אז דער רצון פונעם אייבערשטן דאס איז א רצון וואס איז א מקור פאר כל העולמות, אבער וואס פאר א אופן, אין א אופן פון צמצומים רבים ירידת המדרגות און הסתר פנים. מה שאין כן המצוות שהן פנימיות רצונו יתברך, די מצוות איז דאך די פנימיות פון רצון העליון, ואין שם הסתר פנים כלל, איז אין החיות שבהם דבר נפרד בפני עצמו כלל, אלא הוא מיוחד ונכלל ברצונו יתברך, והיו לאחדים ממש ביחוד גמור. איז דא רעדט ער דער חילוק צווישן א נשמה און א מצוה. רעדט דער חילוק צווישן א נשמה און א מצוה. א נשמה, ווי גרויס די נשמה זאל נאר נישט זיין, איז די נשמה א יש, דבר בפני עצמו וואס איז ירא הוויה ואוהב ה'. ס'איז א זאך. דאס איז נישט אלוקות. א נשמה איז א מציאות, ס'איז א שיינע מציאות, א שיי, גאר א שיינע מציאות. ס'איז א מציאות וואס איז ירא הוויה ואוהב ה'. אבער, אבער, אבער ער איז נישט לאחדים ומיוחדים ביחוד גמור מיטן אייבערשטן. ער איז א זאך, ער קען ער קען נישט זיין אינה בטלה במציאות לגמרי להיבטל ולהיכלל באור הוויה ממש, ס'איז א זאך, א זאך איז נישט בטל. מה שאין כן אבער א מצוה, א מצוה דאס איז דער רצון פונעם אייבערשטן, און באמת איז דער רצון פונעם אייבערשטן איז יעדע זאך איז דער רצון פונעם אייבערשטן, אבער דער אויפטו פון א מצוה איז אז דאס איז א רצון פונעם אייבערשטן באופן גלוי, און דאס איז אן קיין צמצומים און אן קיין הסתר פנים און אן קיין ירידת המדריגות, און דאס איז דאס איז דאס איז דער חילוק צווישן א נשמה און א מצוה. דאס איז א חילוק צווישן א נשמה און א מצוה. איצטער גייט ער מסביר זיין פארוואס. זה שהמצוה זה בגשמי זה לא צמצום? נא. נא. איצטער גייט ער מסביר זיין פארוואס השראת השכינה דווקא דורך א מצוה נישט דורך רצון עליון, נישט דורך א נשמה. איז אויף דעם גייט ער מסביר זיין וואס מיינט השראת השכינה. דאס הייסט, ערשט האט ער ערשט מסביר געווען וואס דער חילוק צווישן א נשמה און א מצוה. א נשמה, ווי העכער עס זאל נאר נישט זיין, איז ער פארט א זאך. און א מצוה, דאס איז רצונו יתברך, און די רצונו פונעם אייבערשטן איז איז נישט דא קיין נפרד פונעם אייבערשטן, ס'איז נישט קיין יש. איצטער זאגט ער, והנה, לכאורה אזוי גייט עס, והנה ענין השראת השכינה, הוא, וואס מיינט השראת השכינה? דאס איז, והנה השראת השכינה הוא גילוי אלוקותו יתברך, ואור אין סוף באיזה דבר, אור אין סוף ברוך הוא באיזה דבר. דער טייטש פון השראת השכינה מיינט גילוי אלוקותו יתברך, ואור אין סוף ברוך הוא באיזה דבר, והיינו לומר, שאותו דבר נכלל באור הוויה ובטל לו במציאות לגמרי. דער טייטש פון השראת השכינה מיינט אז ס'גילוי אור אין סוף, גילוי אלוקותו יתברך ואור אין סוף באיזה דבר, וואס מיינט גילוי אור אין סוף באיזה דבר? והיינו לומר ש. אותו דבר נכלל באור הוויה ובטל לו במציאות לגמרי, שאז הוא ששורה ומתגלה בו הוויה אחד. דאס איז א יסוד, דאס איז דאכט מיר, דאס איז א יסוד, איך ווייס וואס זאגט מען נוצן די ווארט יסוד, דאס איז א וויכטיגע זאך צו פארשטיין. אין עולם הזה, אין עולם הזה, מ'זאגט ס'איז דא עפעס א גילוי. ווייל ס'איז דא דער זאך צו וועלכע ס'איז נתגלה, און ס'קומט צו דער גילוי. ס'איז דא ראובן און צו אים איז נתגלה געווארן שמעון, איז נישט דא קיין ראובן? ראובן איז דא, ראובן איז פריער געווען אנדערע גילוי פון שמעון, און יעצט איז דא שמעון. וואס זאל נאר נישט זיין? וואס זאל נאר נישט זיין. דאס הייסט, דער גילוי גיט צו צו דער זאך אין וועלכע עס איז נתגלה געווארן. איז אזוי וואלט מען געקענט לערנען אויכעט, ס'איז דא א מענטש וואס געפינט זיך אין עולם הזה, און ביי אים נתגלה געווארן אלוקות. נתגלה געווארן אלוקות. ער דא ער, און ס'איז דא אויכעט דער אלוקות וואס איז אים נתגלה געווארן. נישט דאס איז דער פשט. ווייל דער טייטש פון נתגלה געווארן אלוקות מיינט, וואס מיינט נתגלה געווארן אלוקות? נתגלה געווארן אלוקות מיינט דאס איז געווען גילוי אלוקותו באיזה דבר, וואס מיינט גילוי אלוקותו באיזה דבר? דער טייטש פון גילוי אלוקותו בעצם מיינט אז דער זאך אין וועלכע דער זאך איז נתגלה געווארן איז געווארן בטל צו די אלוקות וואס איז נתגלה געווארן. נישט דאס איז דער טייטש גילוי אין וועלט. אין גילוי אין וועלט איז דער זאך וואס איז נתגלה צו דער זאך וואס איז נתגלה געווארן נישט קיין סתירה. ער איז א זאך און ער איז א זאך און ס'איז צוויי זאכן. מה שאין כן ביים אייבערשטן, השראת השכינה איז דער טייטש אז ס'ווערט נתגלה אלוקותו, וואס מיינט נתגלה אלוקותו? נתגלה אלוקותו מיינט א מציאות איז דער היפך פון אלוקות. א מציאות איז דער היפך פון אלוקות. די פאראנענקייט איז דער היפך פון אלוקות. איז ווען מען זאגט אז ס'איז דא א גילוי אלוקות, מיינט אז ס'איז נתגלה געווארן דער אמת פון אלוקות, וואס דער אמת פון אלוקות איז שולל די מציאות פון דער זאך צו וועלכע עס איז נתגלה געווארן. ממילא קומט אויס אז די זאך אין וועלכע אלוקות איז נתגלה געווארן דארף ווערן בטל. דאס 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 זאגט ער. אויב אזוי וויאזוי קען מען מסביר זיין אז די נשמה איז איז א איז א מציאות? ווען ווען א מענטש ווען א מענטש מאכט א מצוה איז ער מגלה זיין נשמה זיין חלק אלוקי זיין חלק די נפש אלוקית. ס'אמת וואס איר זאגט, אבער נישט אין דעם באשטייט די מצוה. דער ענין פון מצוה איז נישט ווייל דורך דעם איז נתגלה געווארן זיין נפש אלוקית. דער ענין פון א מצוה איז אז דורך דעם האט ער זיך פארבונדן מיט רצון עליון. דאס איז די גדר פון א מצוה. לאמיר ליינען נאכאמאל, והנה, איך מיין, די ווערטער דאכט מיר קען מען נישט ליינען צופיל מאל. אי אפשר, ווייסט דאך, פארוואס? ווייל ס'גייט קעגן די הנחות אונזערע הפשוטים. די הנחות הפשוטים אונזערע, ווייסט דאך, ס'איז עפעס אמאל, רבי יואל פלעגט רעדן, ס'דא אמאל, א זאך גייט, קומט אן גרינג, מ'לערנט א גמרא, און די אלע שכל פון גמרא קומט אן גרינג, איז בדרך כלל איז א באווייז אז מען כאפט נישט אויף וואס טוט זיך, ווייל די גמרא שטימט נישט מיט אונז, מיט אונזער שכל, אונזער שכל איז א שכל אנושי, און דאס איז אלוקות, איז מיר דארפן זיך עפעס, יעדע זאך איז מחודש, דארף זיך, ממילא צו נעמען דעם ענין. צו נעמען א סברה וואס שטימט נישט מיט די פשטות דיינע, דארף מען ארבעטן מיט דעם, דאס דאכט זיך מיר פשוט. צו דערהערן וואס שטייט דא איז היפך פון אונזער מציאות, אונזער מציאות איז אז מיר זענען פאראנען, מיר קענען פארשטעלן נאך א זאך וואס איז פאראנען. און מיר קענען זיין באאיינפלוסט פון אים אז נאך א זאך וואס איז פאראנען, אבער צו זאגן אז דער זאך וואס איז פאראנען, וואס וועט נתגלה ווערן ביי אונז, וועט נתגלה ווערן ביי אונז אין א אופן וואס וועט שולל זיין אונזער התגלות, אונזער פאראנענקייט, זה לא, זה, זה נישט נאר, דאס איז נישט די רעג, דאס איז נישט די געווענליכע וועג פון טראכטן. פונקט ווי לעצטנס האב איך געהערט אז איטשע וואסמען פארבראכט האט געזאגט אז ער איז דא הייסט עס אז איך בין נישט דא, עפעס, ער האט עפעס אזא לשון אז ער, און איך בין נישט, דאס איז די נקודה, אז ער איז דא בין איך נישט דא. נישט איך בין, דאס איז איך בין גרויס ווייל איך ווייס אז ער איז דא. יא. והנה ענין השראת השכינה הוא גילוי אלוקותו ואין סוף ברוך הוא באיזה דבר. והיינו לומר שאיזה דבר נכלל באור הוויה, וואס מיינט גילוי אלוקותו? שאיזה דבר נכלל באור הוויה ובטל לו במציאות לגמרי, שאז, נאר ווען ס'איז נכלל באור הוויה און בטל לו במציאות לגמרי, שאז הוא ששורה שאז הוא ששורה מתגלה בו הוויה אחד. אבל כל מה שלא בטל אלא במציאות לגמרי, א זאך וואס איז נישט בטל במציאות לגמרי, איז אין אור הוויה שורה ומתגלה בו. איז די גדר פון גילוי אלוקותו באיזה דבר מיינט אז דער זאך איז איז בטל לאור הוויה. ממילא ואף צדיק גמור שמתדבק בו באהבה רבה איז הרי לית מחשבה תפיסה ביה כלל באמת. געווענליך זאגט מען אין מחשבה תפיסה ביה כלל מיינט ווייל תפיסה מחשבה קען נישט תופס זיין אלוקות ווייל אלוקות איז העכער פאר מחשבה. אבער דא מיינט עס דאך א מחשבה אינה תופסת ביה ווייל מחשבה קען נעמען א זאך און דער זאך וועט ווערן א חלק פון אים. מה שאין כן אלוקות איז פארקערט, אלוקות איז שולל זיין מציאות, ווי קען מחשבה תופס זיין? דאס איז מחשבה אין מחשבה תפיסה ביה כלל ווייל ס'איז א סתירה. מחשבה תפיסה ביה איז דער טייטש אז איך בלייב און איך בין אים תופס. מה שאין כן דער אייבערשטער, דער גדר פון אים נעמען מיינט אז דו ווערסט אויס. איז דער גדר איז נישט דא ביי מחשבה. די גדר פון מחשבה איז פארקערט, איך נעם א זאך, דורך דעם וואס איך נעם אים אריין אין זיך, איז איז נישט אז איך בין געווארן אויס. איז אז מען רעדט וועגן א זאך וואס מען קען אים נאר נעמען ווען דו ווערסט אויס, איז מחשבה קען נישט תופס זיין דעם. הרי לית מחשבה תפיסא ביה כלל באמת, פארוואס? כי אמיתת הוויה אלוקים אמת הוא יחודו ואחדותו, שהוא לבדו הוא ואפס בלעדו ממש, וואס איז דער אמת פון אלוקות? איז דער דער אמת'קייט פון אלוקות איז דאס וואס דער אייבערשטער איז דער איינציגע פאראנענקייט. ואם כן, זה האור שהוא יש ולא אפס, איז לית מחשבה תפיסא ביה כלל. איז איז נאכדעם ווי מען דערהערט וואס מיינט השראת השכינה, השראת השכינה באותו דבר, היינו אז יעדער זאך איז געווארן בטל צו די אלוקות וואס איז נתגלה געווארן אין אים, ממילא פארשטייט מען אז לית מחשבה תפיסא ביה כלל, ממילא פארשטייט מען אז אפילו א צדיק גמור וואס האט אהבת השם, וויבאלד דאס איז א תנועה פון פאראנענקייט, נישט א פאראנענקייט וואס וואס אונזער סארט פאראנענקייט, נאר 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 ס'איז יש ולא אין, איז דעריבער זה האור שהוא יש ולא אפס לית מחשבה דיליה תפיסא ביה כלל, ואין אור הוויה שורה ומתגלה ביה. נאר ווי קען אור הוויה זיין שורה ומתגלה ביה? אלא על ידי קיום המצוות שהן רצונו וחכמתו יתברך ממש בלי שום הסתר פנים. דאס איז בעסער אויסטייטשן, אבער דאס איז די נקודת הדברים. נקודת הדברים איז אז די גדר פון גילוי אלוקות מיינט, אלוקות איז נתגלה געווארן, און דער זאך אין וועלכע ס'איז נתגלה געווארן איז געווארן בטל. וואס מיט רשבי געווען 12 יאר במערה און דאס כאילו היה העניין של המצוות בגשמיות היה קצת אחרת מאיתנו. וואס איז די שאלה? בכל זאת הוא צריך להגיע לגשמיות. פרעגסט ווי דער רשבי האט געהאט דער ענין אן די גשמיות'דיגע מצוות? כ'ווייס נישט גארנישט, כתוב פה שצריך להגיע למצוות ורק אז שורה ומתגלה בו, אור הוויה שורה ומתגלה בו. צריך להגיע לקיום המצוות. היה לו איזשהו עניין של קיום המצוות כנראה. ידוע. געהאט קריאת שמע, געהאט מצוות. נישט קריאת שמע. על כל פנים, דאס הייסט מיר האבן דא די לשון הינוקא, די לשון הינוקא איז אז ס'איז דא די שכינתא וואס שריא ארישיה, דערנאך איז דא ווי אזוי וואס איז דער דער שמן פאר די פאר די שכינתא דשריא ארישיה, די שמן איז אינון עובדאין טבין. שטעלט זיך די שאלה, לכאורה דער איד אליין איז דאך האט דאך א נשמה, די נשמה איז א חלק אלוקה ממעל ממש, איז דאס זאל זיין די שמן וואס זאל זאל האלטן די שכינה? איז דער תירוץ איז, די נשמה וואס א חלק אלוקה ממעל ממש, איז נישט בטל צו אלוקות. דארטן איז נישט דא קיין גילוי השכינה, אין די נשמה איז נישט דא קיין גילוי השכינה. פארוואס? ווייל די נשמה, מובן לכל משכיל, אז די נשמה, ווי העכער זאל נישט זיין, אפילו צדיק גמור, עובד הוויה, ביראה ואהבה ותענוגים, אבער פון דעסטוועגן, זי ווערט נישט מאוחד מיט אלוקות. פארוואס ווערט זי נישט מאוחד אלוקות? ווייל זי איז א מציאות דבר בפני עצמו ירא הוויה ואוהבו. וואו איז דער איחוד מיט אלוקות? דער איחוד מיט אלוקות איז מצוות. מצוות איז דער רצון פונעם אייבערשטן. איז ווען א איד איז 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 דער ענין השראת השכינה מיינט אז אלוקות ווערט נתגלה און דער זאך ווערט בטל צו אלוקות. א נשמה איז נישט פועל אז דער זאך זאל ווערן בטל צו אלוקות. די נשמה אליין איז נישט בטל. איז ממילא מה שאין כן א מצוה, די מצוה איז בטל, די מצוה איז בטל איז ממילא ווען א איד טוט א מצוה פארבינדט זיך מיט אלוקות. יא? איז קלאר. נאר מען דארף פארשטיין. הא? נישט מסביר געווען וואס האט עס מיט די איד. רעד וועגן די מצוה. אבער ער טוט דאך די מצוה. ער טוט דאך די מצוה. דאס ווערט זיין גאנצע מציאות יעצט. אה, איז די מעשה איז, די מעשה איז אז ווען א איד טוט א מצוה, איז טאקע די מצוה איז רצונו יתברך, די מצוה איז אלוקות, אבער ער, ער איז דאך נישט נאר די מצוה, ער האט געטון א מצוה, ער האט געלייגט תפילין, ער האט געלייגט תפילין, ער, ער, זיין מחשבה, זיין אלע עניינים ליגט ער אין אנדערע עניינים, ער וויל אנדערע עניינים, ער האט נפש הבהמית, האט, וכו', דארף נישט מסביר זיין. און ער האט געלייגט תפילין. איז דא א מענטש וואס האט געלייגט תפילין, זאגט מען אז ער ביי אים איז דא די השראת השכינה. און דער צדיק וואס עובד הוויה ביראה ואהבה ותענוגים, זאגט ביי אים איז נישט דא די שכינה. פארוואס? ווייל ער פארט א מציאות. און דער מענטש וואס האט געלייגט תפילין איז נישט פארט א מציאות, ער איז גאר גאר א מציאות, ער איז א מציאות וואס היפך רצון העליון. דער צדיק גמור, וואס א מציאות איז ער? ער איז א יש מי שאוהב, זיין גאנצע מציאות איז אוהב. זיין גאנצע מציאות איז דאך וואס ער איז אוהב את הוויה. דאס איז נישט גענוג. און דווקא אימיצער וואס האט געטון א מצוה, זאגסטו די מצוה איז בטל, אבער ער אליין איז דאך נישט בטל, ער אליין איז דאך נישט בטל, הא? וואס מיינט ער איז נכלל? איי לכאורה ער דאך, איז די פשט איז אזוי, די פשט, הא? אבער ער ענטפערט אויף די דעה, דארף מען פארשטיין וואס ער זאגט, אבער ער זאגט אז דעמאלטס איז נישט דארף מען פארשטיין וואס דער רבי זאגט, אבער אויף א תשובה אויף וואס דער ראש ישיבה פרעגט. דאס רעדט מען דאך, מען זוכט צו פארשטיין. אהא. בפשטות די נקודה איז אזוי. ס'איז דא, דער רבי האט עס גערעדט אין דער שפראך אויכעט, אז ס'איז דא, ס'איז דא דער כמות הביטול, ס'איז דא די איכות הביטול. דאס הייסט אין ווערטער אזוי, א מענטש, א מענטש וואס ער איז א יש און א בעל תאווה און וכו' וכו' וכו', און ער טוט א מצוה. דער מעשה המצוה וואס ער האט געטון איז רצון עליון, און דער מעשה המצוה איז בטל צום אייבערשטן בתכלית הביטול, און ער האט עס דאך געטון, עס איז דאך געטון געווארן דורך זיין גוף, דורך זיין גוף און זיך, און ממילא האט ער זיך פארבונדן מיט מיטן אייבערשטן אליין. נאר וואס? כמובן, וויפיל האט ער זיך פארבונדן? מיט דער מעשה האט ער זיך פארבונדן, אבער לאידך ער אליין, איז דא אסאך פון אים וואס איז נישט פארבונדן. ס'איז נישט פשט אז ער איז געווארן אינגאנצן בטל. ער, ס'איז דא א נקודה פון דער מצוה, וואס דער מצוה דאס איז, דאס איז השראת השכינה, איז דער נקודה פון דער מצוה איז השראת השכינה. ער אליין איז איך ווייס וואס. מה שאין כן ווען א איד האט אהבה ויראה, איז די אהבה ויראה נישט קיין השראת השכינה, ווייל די אהבה ויראה דאס איז זיין אהבה, דאס איז א יש מי שאוהב, און ממילא דער אהבה ויראה איז נישט קיין השראת השכינה, ס'איז נישט די פשט ס'איז דא השראת השכינה און זיין ישות האלט עס אפ. דער דער ס'איז נישט דא קיין השראת השכינה. אין אין דער אהבה ויראה איז נישט דא דער השראת השכינה. אין א מצוה איז דא השראת השכינה, נאר ס'האט נישט דורכגענומען דעם מענטשן אינגאנצן. אבער די השראת השכינה וואס איז דא אין דער מצוה איז א השראת השכינה לגמרי, ס'איז רצון פונעם אייבערשטן. מה שאין כן בנוגע אהבה ויראה, איז די עצם אהבה ויראה נישט קיין השראת השכינה. דאס איז די נקודת הדברים. אפילו שאהבה ויראה איז גם מצוה. מען רעדט נישט וועגן דעם, לא על זה מדובר. לא על זה מדובר. דאס איז די נקודה. און ממילא דאס איז מסביר פארוואס, דאס איז דאס די מסביר פארוואס א מענטש כדי ער זאל זיין השראת השכינה דארף ער אנקומען צו מצוות, און ס'איז נישט גענוג די נשמה, ווייל די נשמה איז א מציאות, און א מציאות איז נישט קיין השראת השכינה. אבער ווען דער איד וואס ער האט אהבה ויראה, ווען ער מאכט יא עפעס השראת השכינה איז עפעס אנדערש, א אנדערע סארט, מער איכות, מער, כאילו זה גם אהבה ויראה וזה משתלב, זה יחד עם מצוה, זה משהו אחר. זה בטוח יותר טוב, ס'איז זיכער בעסער ווען א מענטש, מ'וועט לערנען בהמשך, מ'וועט לערנען בהמשך דעם ענין. דאס איז אין די פרק ל"ח, פאנגט ער אן לערנען די מעלה פון האבן אהבה ויראה ווען מען טוט א מצוה. אבער, הא? מעשים טובים ומאירים. יא, אבער, אבער נישט וועגן דעם רעדט זיך דא. דא, דא מיר ווילן ארויסברענגען די מעלה פון מעשה המצוות לגבי אהבה ויראה. דאס איז די וויכטיגקייט פון דעם ענין. יא. דערנאך ברענגט ער דא די הגהה, די באוואוסטע הגהה, די הגהה פון פרק ל"ה, זאגט כאשר שמעתי ממורי עליו השלום, אויך נישט אזוי אפט, אלטער רבי זאל זאגן שמעתי ממורי עליו השלום, דער מגיד, פירוש וטעם למה שכתוב בעץ חיים, אין עץ חיים שטייט אור אין סוף ברוך הוא אינו מתייחד אפילו בעולם האצילות אלא על ידי התלבשותו תחילה בספירת החכמה. איז כדי אז אור אין סוף זאל זיך פארבינדן מיט אצילות איז דארף פריער אור אין סוף זיין התלבשותו תחילה בספירת החכמה און דורך דעם פארבינדט זי זיך מיט אצילות. וואס עפעס חכמה? וואס איז וואס איז דא עפעס דער ענין וואס אור אין סוף דארף זיך פארבינדן מיט חכמה? איז אויף דעם טייטשט ער אזוי, והיינו משום שאור אין סוף ברוך הוא הוא אחד האמת, שהוא לבדו הוא ואין זולתו. אור אין סוף איז אחד האמת, וואס שהוא לבדו הוא ואין זולתו, דאס איז דער אחד האמת. ס'איז אזא מין סארט ארט וואס דארטן הערט זיך אז ער איז דער איינציגע פאראנענקייט און חוץ פאר אים גיט עס קיין ארט נישט. דאס הייסט, ס'איז נישט דא קיין ארט פאר קיין זאך חוץ פון אים. דער אייבערשטער, מ'האט שוין גערעדט כמה פעמים, ס'איז דא אמאל מ'זאגט ער איז איינער, פארוואס איז דא ער איינער? ווייל ס'איז נישט דא קיין צווייטער. ער איז אליין אין א צימער, פארוואס איז ער אליין אין די צימער? ווייל קיין צווייטער איז דא נישט געקומען, א צווייטער קען קומען, אבער גראדע א צווייטער איז נישט געקומען, איז ער איז איינער ווייל דער צווייטער איז נישט געקומען. הא? קען מען ארויסווארפן, אבער לפועל דער אייבערשטער איז איינער, פארוואס דער אייבערשטער איינער? ווייל ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא קיין מציאות פון א צווייטן. נישט פשט ער איז איינער ווייל בפועל איז ער איינער. דאס שטייט די לשון עץ חיים אז היה אור ממלא מקום החלל ולא היה מקום להעמידת עולמות. ס'איז נישט געווען קיין ארט פאר עולמות. דאס הייסט ס'איז דא דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז דער אחד האמת, און דער אחד האמת איז הוא לבדו הוא ואין זולתו. דאס איז זיין אמת. דער אמת פון אלוקות איז אז דער אייבערשטער איז דער איינציגער פאראנענקייט און חוץ פונעם אייבערשטן איז קיין זאך נישט פאראן. דאס דאס איז דער אמת פון אלוקות. דער אמת פון אלוקות זאל זיך פילן ערגעץ. ערגעץ איז דאך היפך פון דעם אמת. די גאנצע מושג פון אן ערגעץ איז די טייטש עס איז דא א ער און ער הערט דער אמת, ווי קען ער הערן דער אמת? הערן דער אמת איז א סתירה מיניה וביה, דאך א סתירה מיניה וביה, דער אמת פון אלוקות איז דער אייבערשטער דער איינציגע פאראנענקייט, און א נברא אדער א זאך א פאראנענקייט זאל הערן דער אמת אז דער אייבערשטער איז דער איינציגע פאראנענקייט. עס קען נישט זיין. נאר, און דאס איז דער אויפטו פון חכמה. דער אויפטו פון חכמה איז אז אין חכמה קען זיך הערן דער אמת. חכמה איז דער טייטש, מיר האבן שוין גערעדט כמה פעמים די חילוק צווישן חכמה און בינה. חכמה איז דער טייטש, מען נעמט דער זאך ווי דער ענין הערט זיך. ס'דא בינה איז דער טייטש, מען נעמט דער זאך ווי דו נעמסט עס. דאס איז דער טייטש בינה. בינה איז דער טייטש, דו נעמסט דער זאך. ס'איז פון דיין, פון דיין, פון דיין, פון דיין מבט. מה שאין כן חכמה איז דער טייטש, דאס וואס ביי דיר איז מאיר אן ענין. נישט וואס דו דו נעמסט עס, נאר דער ענין איז מאיר ביי דיר. על דרך די חילוק צווישן ראיה און שמיעה. ראיה איז דער טייטש אז דער ענין וואס דו זעסט הערט זיך. ס'איז נראה. נישט דו נעמסט דעם אמת. דאס איז דער טייטש חכמה. אויף דעם זאגט ער אז אין חכמה קען מאיר זיין דער אמת פון אלוקות. דאס איז דער, דאס איז דער אויפטו פון חכמה. דאס איז דער אמת פון אלוקות איז הוא לבדו הוא ואין זולתו, דאס איז דער אמת פון אלוקות. אבער דאס דאס זאגט ער. שאין סוף ברוך הוא אחד האמת. און וואס איז דער אחד האמת שהוא לבדו הוא ואין זולתו? וזו היא מדרגת החכמה. און דאס איז חכמה. חכמה איז דער טייטש דארטן וואו דער אמת הערט זיך. דאס איז דער טייטש חכמה. און אויף דעם זאגט ער, אויף דעם זאגט ער דא, אז א מצוה, א מצוה איז דארטן וואו ס'מאיר דער אמת אז דער אייבערשטער איז דער איינציגער פאראנענקייט. מה שאין כן אין א נשמה, אין א נשמה קען עס זיך נישט מאיר זיין דער אמת, ווייל א נשמה נעמט א זאך מיט זיך, זי נעמט דער זאך, ממילא איז דארטן נישט דא קיין השראת השכינה. און דאס איז דער הסבר פארוואס השראת השכינה קען נאר זיין ביי א מצוה, און השראת השכינה קען נישט זיין דורך דער גילוי הנשמה, גילוי הנשמה איז נישט גענוג פאר השראת השכינה. איז דא ווערט די שאלה, אז לכאורה, דאס האט מען געלערנט ביז איצט, דאס האט מען שוין געלערנט, נאר דא ווערט די שאלה, אז לכאורה, לכאורה הוא הדין ביי תורה, דער זוהר, דער ינוקא מסביר ואינון עובדאין טבין. ס'דא א איד האט די שכינתא שריא ארישיה, און ער דארף האבן שמן, און וואס איז די שמן? די שמן איז די מעשים טובים, וואס איז די מעשים, וואס איז די מעלה פון מעשים טובים? די מעלה פון מעשים טובים אז דאס איז רצונו יתברך, און די רצון פונעם אייבערשטן דאס איז אלוקות, דאס איז דעם אייבערשטן אליין. מצוות איז רצונו יתברך, און דאס איז אין שם הסתר פנים כלל, די חיות איז נישט קיין דבר נפרד, ער איז מיוחד ונכלל ברצונו יתברך והיו לאחדים ממש בייחוד גמור. איז איז דורך דעם וואס א איד טוט רצונו יתברך, איז דורך דעם ווערט אויף ביי אים השראת השכינה. אבער לכאורה, וואס דארף מען טון רצונו יתברך? מען קען דאך לערנען תורה. תורה איז דאך אויכעט אלקות. תורה איז נישט עפעס נשמה, תורה איז אלקות. איז ווען מען לערנט תורה, איז דאך די תורה אויכעט אלקות. פארוואס דארף מען אנקומען, וואס איז די מעלה פון טון מצוות לגבי תורה? תורה יש מי שמבין, זה צריך להיות ההבנה שלו. נו, מצוות אויכעט, דו טוסט די מצוה. ביטול, לא אה? ביי מצוה זה יש את הביטול, אבל אין תורה אין את הביטול הזה. צריך להיות לפי הסדר שלו. לא מחפשים פה ביטול, מחפשים פה את המצוה, לא את הביטול. לא משנה, אבל זה כמו שיש מי שאוהב, ירא השם ואוהבו, זה מפריע ל... יש פה תורה, מה זה? תורה לבד היא לא תורה, תורה זה רק לפי ההבנה שלו. איר ענטפערט אים? זאגסט מיר תירוץ. ער פרעגט וועגן די קשיא. איך זאג איך זאג נישט תורה תורה איז אלוקות. תורה איז אלוקות. תורה איז דעם אייבערשטנ'ס חכמה, דעם אייבערשטנ'ס רצון. ווען א איד לערנט תורה, איז דער טייטש איז דעם אייבערשטנ'ס חכמה, דער אייבערשטנ'ס רצון קומט אן אין אים. איז פונקט ווי ווען א איד טוט א מצוה, זאגט מען דעם אייבערשטנ'ס רצון קומט אן אין אים. ווען א איד לערנט תורה, דעם אייבערשטנ'ס תורה קומט אן אין אים. און ממילא איז לכאורה איז ער ממשיך אלוקות ביי זיך, ער ממשיך אלוקות ביי זיך, דער השראת השכינה. וואס איז די חסרון? ביי ביי אהבה ויראה, די אהבה ויראה אליין איז נישט קיין אלוקות, אהבה ויראה איז זיין אהבה ויראה. אלטער רבי זאגט ער איז ער איז דבר בפני עצמו ירא הוי' ואהבה, עס איז זיין אהבה ויראה. דאס איז נישט, דאס איז נישט דעם אייבערשטנ'ס. אהבה ויראה איז נישט דעם אייבערשטנ'ס. ס'איז זיין אהבה ויראה וואס ער האט דעם אייבערשטן ליב. און ווי קען דארטן זיין השראת השכינה? השראת השכינה מיינט אז דער אייבערשטער איז דארטן אנגעקומען. דארטן דער אייבערשטער נישט אנגעקומען, דו ביסט אנגעקומען. דו ביסט אנגעקומען מיט אהבה ויראה. דאס איז אסאך בעסער אנקומען מיט אהבה ויראה ווי מיט תאוות, להבדיל. איך מחלקים את כל העניינים האלו להחליט שהרי אהבה ויראה אז מדברים עניין אחר, זה כבר לא מצוה, זה לא רצון השם, זה משהו אחר. מצוות שעושה מצוות זה לא הוא, זה רק אייבישטער, מה ההבדל? מצוות זה מצוות ויראה ואהבה זה שלושתם באותו מדרגה ברצון השם. אז למה ביראה השם ואהבה זה הוא, וכשעושה מצווה זה לא הוא, זה אייבישטער. איך האב נישט פארשטאנען אזוי קלאר די שאלה. לאמיר רעדן נאכאמאל, לאמיר רעדן נאכאמאל. לאמיר זאגן ס'וואלט נישט געווען קיין מצוה פון אהבה ויראה. מ'רעדט נישט איצט וועגן די מצוה פון אהבה ויראה, מ'רעדט איצט וועגן דעם ענין פון אהבה ויראה. ס'דא א איד האט א נשמה, די נשמה איז דאך א חלק אלוקה ממעל ממש. חלק אלוקה ממעל ממש. אין פרק ג', פרק ב' אין תניא רעדט זיך ארום אז הבנים, ס'ממש כמו שהבן נמשך ממוח האב, נשמות ישראל נמשכו ממחשבתו וחכמתו יתברך. און און די נשמה אפילו איז אראפגעקומען למטה איז זי געבליבן די זעלבע מהות פון אלוקות. זי עדיין קשורה מיוחדת במהותו ועצמותו הראשון שהיתה טיפת מח האב. ס'איז אלץ אלוקות. דא נשמה. ס'איז א נשמה, א איד האט א נשמה, און דער נשמה געפינט זיך אין גוף. און דער נשמה האט ליב דעם אייבערשטן, און האט מורא פארן אייבערשטן, די נשמה שטייט אין א שטארקע התגלות, ער איז א צדיק גמור, עובד הוויה ביראה ואהבה ותענוגים. איז די שאלה איז, א לכאורה, וואס דארף מען האבן מער נענטער צום אייבערשטן ווי א נשמה? זאגסטו, דאס ווערן, דאס האבן א שייכות צום אייבערשטן, דאס האבן השראת השכינה, דורך דעם וואס דו'סט טון א מצוה, דו'סט לייגן תפילין, דו'סט לייגן תפילין. דא דא רעדט זיך וועגן א איד וואס שטייט אין א אהבה ויראה בתענוגים צום אייבערשטן, ביי אים ברענט א פייער צום אייבערשטן, און דא זאגסטו ער טון א מצוה. דאס איז די שאלה. דאס איז די שאלה. און וואס איז די תירוץ? די תירוץ איז, אהבה ויראה פון א אידן צום אייבערשטן איז זיין אהבה ויראה. א נשמה איז א נברא. א נשמה איז א נברא, ס'איז א חלק אלוקה ממעל ממש אבער ס'איז א נברא. נשמה איז א נברא. ער רופט עס א יש. על כל פנים ס'איז א נברא, ס'איז א פאראנענקייט. בורא שנעשה נברא. הא? בורא שנעשה נברא. בורא שנעשה נברא, ארייט, דאס דאס שוין השכלה. אבער אבער ס'איז א זאך. און און ער האט אהבת השם ויראת השם, ער איז נישט קיין נברא חס ושלום אזוי איך ווייס וואס. ער איז א נברא וואס ליגט אין אלוקות. און כל מציאותו איז אלוקות. מה זה אהבת השם ויראת השם? זה עניין? וואס איז עניין? האט דעם אייבערשטן ליב. מה זה? מה זה? מה זה אהבת השם? מה זה אהבת השם ויראת השם? מה זה? זה רצון השם? זה עניין בפני עצמו? זה לא מצווה? מה זה? זה סתם, זה תואר, אבל זה לא הגדרה. לא מבין, איך פארשטיי נישט וואס דו רעדסט. מה הכוונה שיש לו יראת השם? וואס איז פארשטאנען אהבת עולם הזה, פארשטייסט מען וואס איז? א נפש הבהמית האט אהבת עולם הזה, א נשמה האט אהבה צום אייבערשטן. זי האט ליב דעם אייבערשטן. זי איז א מציאות פון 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 א נשמה. מדובר פה שהוא עובד השם באהבה ויראה. אוהב השם. עובד השם ביראה ואהבה. צדיק גמור עובד השם ביראה ואהבה. א צדיק גמור וואס עובד את הוויה ביראה ואהבה ותענוגים. אז שהוא עובד השם ביראה ואהבה ותענוגים זה לא רצון השם. כשהוא יעשה הנחת תפילין זה רצון השם. ואז אנחנו מבינים למה זה בטל לגמרי לרצון השם, זה פנימיות הרצון. אבל כשהוא עובד השם באהבה ויראה אז הוא, יש מי שאוהב ויש מי שאוהב בו, אז זה לא יחיד גמור. אני לא מבין, פשוט אני, סליחה שאני שואל, אבל אני פשוט לא מבין. אני לא יודע ווי אזוי איז ער עובד השם. א נשמה, ס'איז דא א נשמה. כן, אני מתכוון להגיד שמדברים על המצב שהוא עובד השם, לא מדברים על מישהו או על... כן, כן, מ'רעדט וועגן א נשמה וואס איז עובד הוויה ביראה ואהבה ותענוג. וואס איז פשט פון די ווארט עובד הוויה? וואס איז עובד? עובד זה אחד שעובד. עובד הוויה. הוא עושה עבודה. אתה שואל, עובד הוויה איז דאך מצוות. לא, שואל מה הפשט, תפרש לי את זה, את המילה. אני לא יודע. אני ווייס איך נישט, איך ווייס נישט גענוי. איך ווייס נישט גענוי די ווארט עובד הוויה, ווייס איך נישט, ווייס נישט. אבער אבער די נקודת הדברים איז אז ס'איז דא א נשמה וואס א געטליכע לעבן וואס ער געפינט זיך אין דעם מענטשן, און דער נשמה קען זיין בהתגלות. דאס מיינט וואס הייסט בהתגלות, ער האט דעם אייבערשטן ליב, און ער האט פאר'ן אייבערשטן מורא, און צוליב דעם איז ער עובד הוויה ביראה ואהבה ותענוגים. שטייט ער אין א געוואלדיגע התגלות, די נשמה שטייט אין א געוואלדיגע התגלות. און ממילא קען מען נישט צוגלייכן דער איד וואס עובד הוויה ביראה ואהבה ותענוגים צו דער איד וואס לייגט תפילין. דער איד וואס לייגט תפילין ליגט אין תאוות, ליגט אין זיך, ער טראכט וועגן זיך, אפילו ווען ער טוט אן די תפילין טראכט ער וועגן זיך, וועגן מענטשן קוקן אויף אים. דאס איז זיין לעבן, ער טראכט וועגן זיך, נאר ער טוט א מצוה. און דער צווייטער טראכט א גאנצע צייט וועגן דעם אייבערשטן, ער איז עובד הוויה ביראה ואהבה ותענוגים, ער טראכט וועגן דעם אייבערשטן. און ווי אזוי האט ער א שייכות צום אייבערשטן? האט ער א שייכות צום אייבערשטן מיט דעם וואס ער האט געטון א מצוה? ס'איז א מצוה, געטון א מצוה. און דא האט ער א שייכות צום אייבערשטן, זיין כל כולו איז איז וועגן אלוקות. זיין כל כולו איז אלוקות, עובד הוויה ביראה ואהבה ותענוגים. איז לכאורה, וואס זאגסטו? אז דער איד, כדי ער זאל האבן א שייכות צום אייבערשטן, דארף ער אנטון תפילין. אוודאי דארף ער אנטון תפילין, ווייל מ'דארף אנטון תפילין. אבער דו זאגסט אז עס דארף זיין שמן על ראשך לא יחסר, ער דארף מאכן זיכער אז עס זאל זיין די השראת השכינה. ווי אזוי וועט זיין די השראת השכינה? דורך דעם וואס ער וועט טון מצוות. וואס דארף ער טון מצוות? ער איז א מענטש וואס ליגט אין אלוקות. אויף דעם איז די נקודת הביאור איז אז אלוקות נעמט מען נישט מיט דעם וואס מען ליגט אין אלוקות, ווייל די גדר פון אלוקות איז אז אז אלוקות ווערט נתגלה, די גדר פון גילוי אלוקות מיינט ער ווערט נתגלה אין דיר, און ער ווערט נתגלה אין דיר מיינט אז דו ביסט בטל געווארן צו אים. נישט אז דו האסט א שיינע שיינע ציור. דער גדר פון פון גילוי אלוקות מיינט אז דו ביסט היינו לומר די אלוקות איז נתגלה געווארן און דער זאך אין וועלכע עס איז נתגלה געווארן איז בטל. ס'איז דבר נכלל באור הוויה. און ווען א איד האט אהבת השם און יראת השם און אלע גוטע זאכן, אבער ער איז נישט געווארן אויס, פארקערט דאס איז ער, דאס איז זיין מציאות, ער איז א מציאות וואס עניינו איז אהבת השם און יראת השם, און צוליב דעם איז ער עובד הוויה. אבער אבער דער אהבת השם און די יראת השם איז נישט ביטול, דער אהבת השם און יראת השם איז א אויסדרוק פון זיך, זייער זייער א שיינע מציאות, א מציאות וואס כל עניינו איז אלוקות, אבער לאידך ס'איז עניינו, עניינו איז אלוקות, מה שאין כן דער רצון פונעם אייבערשטן, דאס איז דעם אייבערשטנ'ס רצון. און ווען א איד טוט א מצוה, הייסט עס אז דער אייבערשטער'ס רצון איז נתגלה געווארן אין אים, דאס הייסט, ס'איז דא עפעס א ארט אין אים, וואו דארטן איז דא דער אייבערשטער און נישט דא ער. דארטן איז דא דער אייבערשטער, אין דער ארט, מען רעדט נישט די גאנצע מציאות, ער אליין איז א גראבער יונג, ער איז בכלל נישט שייך צו גארנישט. אבער ס'איז דא אין אים דא עפעס, דארטן איז דא דער אייבערשטער'ס רצון, און דער אייבערשטער'ס רצון איז צו אים אנגעקומען, און דארטן איז השראת השכינה. איז א מענטש א צדיק גמור, וואס ער איז, האט אין זיך א נשמה, און דער נשמה שטייט בהתגלות, און ס'איז א געוואלדיגע זאך, עובד הוויה ביראה ואהבה ותענוגים, אבער דאס איז די התגלות פון זיין נשמה, ס'איז התגלות פון זיין נשמה, די התגלות פון זיין נשמה, ווי העכער זאל נאר נישט זיין, אבער ס'איז זיין נשמה, ס'איז נישט אלוקות. ס'איז זייער א שיינע ציור, אבער אבער ס'איז זיין נשמה. מה שאין כן ווען ס'איז דא דעם אייבערשטנ'ס א מצוה, און ער טוט דעם אייבערשטנ'ס א מצוה, איז דא דא דער אייבערשטער, און נישט ער. איז נאכאמאל, וויפיל איז דא דער אייבערשטער אין אין דער מצוה? ברענג די משל, ברענג משל אזוי, אז ס'איז דא געווען צוויי מענטשן, ס'איז געווען איין מענטש וואס איז אריין צום מלך, און ער האט פארשטאנען די געוואלדיגקייט פון מלך, און איז אריינגעקומען מיט א געוואלדיגע ביטול, און און עקבותיו דלו דא נקשן, שייכות צו זאגן, און און ער איז געשטאנען דארטן און גע'חלש'ט. נאך איז געווען א פשוט'ער מענטש, וואס ער איז געווען פון די עבדי המלך, און ער איז אריין צום מלך און ער האט געוואלט אוועקגיין פון מלך, ער איז נישט פאראינטערעסירט דא, די גאנצע מלך אינטערעסירט אים נישט, נאר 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 די מלך איז די בעל הבית, און דער מלך האט אים געבעטן עפעס טון, און ער האט געטון עפעס פארן מלך. איז די מעשה אזוי, דער וואס האט געטון עפעס פארן מלך איז דער טייטש איז האט א שייכות צום מלך. ס'איז דא דער רצון המלך וואס איז דורכגעפירט געווארן דורך אים. איז ער אליינס, פרעגן וואס איז ער? ער איז א גארנישט. ער איז זייער ווייט, במדריגה, בחושים, באלע עניינים איז ער זייער ווייט. אבער לפועל, ס'איז דא א קשר צווישן אים מיטן מלך, ווייל דער מלך'ס א ענין איז דורכגעפירט דורך אים, ער האט געוואלדיגע זכות, ער האט געהאט די זכות, ער האט געטון פארן מלך. דער צווייטער איז אסאך איידעלער, ער האט גע'חלש'ט, אבער לאידך, ער האט גע'חלש'ט, אימיצער האט אים געבעטן חלש'ן, דער מלך האט אים געבעטן חלש'ן, ער האט גע'חלש'ט עפעס ווייל דער מלך, ער האט גע'חלש'ט ווייל ער האט דערהערט דעם מלך און ממילא האט ער גע'חלש'ט. איז דער תנועה פון חלש'ן איז זיינער א תנועה, ס'איז נישט דעם מלך'ס א זאך. דער צווייטער ווען ער האט געטאן זיין פעולה, כאטש ער איז באמת ווייט בנפש, אבער דאס איז דעם מלך'ס א פקודה וואס ער האט געטאן, מילא דאס האט אים פארבונדן מיטן מלך. מה שאין כן דער צווייטער, בנפש איז ער טאקע נענטער צום נפש, צום מלך, אין נפש. אבער במציאות איז דאס ער האט גע'חלש'ט, ס'איז נישט דער מלך'ס, דער חלש'ן האט נישט צוטון מיט'ן מלך, דאס איז א חלש'ן א זאך, ס'איז על דרך זה, ס'איז דא א איד, א איד האט א נשמה, און די נשמה איז עובד הוויה ביראה ואהבה בתענוגים, מ'רעדט נישט וועגן די עבד, איך ווייס נישט וואס דו פרעגסט וועגן די עבד, וועגן דער אהבה ויראה בתענוגים, האט אהבה ויראה בתענוגים, ער שטייט אין א געוואלדיגע זאך. ער קלאפט מיט די האנט, איך ווייס וואס. טאקע מיט א אמת. און ער דערהערט אלוקות. זאגסט ער דערהערט אלוקות און ס'איז געוואלדיג. און ס'איז געוואלדיג ממש. און מיר האבן אפילו נישט קיין השגה אין אזא סארט מציאות. אבער לאידך, לאחר ככלות הכל, איז דאס זיינער א זאך. מה שאין כן, מה שאין כן, אז דער מלך האט געהייסן עפעס טון, דער מלך האט געהייסן עפעס טון, און ער טוט עס, איז דאס דער מלך'ס א זאך וואס איז אים אנגעקומען. איז אין די מצוה איז דא השראת השכינה. און דער אהבה ויראה איז נישט דא קיין השראת השכינה. דאס דאס איז נקודת הדברים. דאס איז מובן לכל משכיל. ס'איז מובן לכל משכיל. אבל למה הוא מביא אהבה בתענוגים? הא? למה הוא מביא אבל אהבה בתענוגים, שזה מתנה מלמעלה, למה הוא מדבר על אהבה רגילה? מה מה? למה הוא מביא אהבה בתענוגים, הוא רוצה להגיד, המדרגה של התגלות הכי גדולה של הנשמה. הנשמה מתגלה באופן הכי נעלה. במשל. ס'דא רבי יואל, ס'דא מסתם, ס'דא א הקלטה פון א פארברענגען פון רבי יואל מיט מענדל פוטערפאס. ס'דא מסתמא עטליכע הקלטות. ס'דא א הקלטה, ווייסט דאך יואל געווען מסתמא א משקה. בקיצור, איז די נקודת און יואל האט געמאנט פון מענדל עפעס דערציילן עפעס, מענדל האט נישט געוואלט דערציילן. בקיצור, האט ער האט ער גערעדט צו אים און זאגט אים, אלע מסירות נפש, ווייסט מענדל פוצפאס, באוואוסטע מסירות נפש, דאס אלץ זיך. אבער ווען ס'קומט צו א זאך וואס איז נישט זיך, דערציילן דעם ביי ר' האט זיך אפגערעגט אז אז דערציילן דער מעשה דאס איז דאס אוועקגיין פון זיך, איז מען פארן רבי'ן איך ווייס נישט. איז אויס. ווייסט, מענדל האט מיר, ווייסט, ער האט גערעדט, עס איז גארנישט, איך זאג ס'איז נישט גארנישט, ווייסט, מענדל זאגט ס'איז נישט גארנישט. על כל פנים, ווייסט, האבן מיר זיך צוזאמען גערעדט דארטן. יואל געווען מסתמא, מענדל איז נישט געווען אזוי לח משקה, אפשר געווען, אבער נישט, יואל געווען אינגאנצן. על כל פנים, ס'איז דא א מציאות, די נשמה, זי האט ליב דעם אייבערשטן, זהו, זה מה שהיא. עבד הוי' באהבה וביראה תענוגים, אבער דאס איז זי. און די גאנצע התגלות איז איר התגלות. מה שאין כן ווען א איד טוט א מצוה, פשט איז ס'דא דעם אייבערשטנ'ס רצון, און דעם אייבערשטנ'ס רצון איז אנגעקומען צו דיר. וויפיל איז דאס אנגעקומען אין דיין מעשה? דו האסט געטון א מעשה'לע. ס'איז נישט נאר אנגעקומען דיר אין הארצן, ס'איז נישט אנגעקומען אין דיין גאנצע, מ'קען דיר נישט צוגלייכן דער צו יענעם. אבער פון דעסטוועגן קען עס אביסל קלערער, נישט ממש. אלרייט. דאס האבן מיר געלערנט וועגן לעצטע מאל פאר פסח, מ'קען עס לערנען נאכאמאל.